Vawisun May ni 23, 2021, Pentecost Day ei lo tlung nawk ta a. Amiruokchu ei khawvel boruok leiin kohranhai biekin inkhawm thei loin ei um a, pawi ei ti a. Chu lai zingin hi online sermon buotsaiin ṭhalaihaiin mi siem pek a, Pentecost sermon Pathien thu hril dingin ei buotsai a. Lo ngaithlatuhai po po malsawmna dong dingin ditsakna ei hlan a. Vawisunin gospel ei hun hmang mek Pathien zara hieng ei la dong a ni leiin ei lawm a, ei Pathien kuoma lawmthu ei hril a nih. Le kohranhai po po Pentecost Day chibai ka buk cheu a nih. Vawituk hun ṭha tak ei hmu hin Pathien inpakna hla sak dingin nunghak Mawipui ei ko ding a na, tuhin Pathien chawimawina dinga hla mi hung sak pek dingin ei hung fiel a nih. Pathien ropui inpakna dingin ka theina a tlawm ding hung sak ka tih. Le lawmum tak zet a nih, Pathien malsawm sien la, ama khawm Pathien ṭhuoi sien la tiin ditsakna ei inhlan a nih. Le Pathien thu thienghlim, Pathien lekhabu inthieng tiem in lo ngaithla ngei ei tih. Thilthawhai bung 2 chang 1 a inthawka chang 6 chen. Chun Pentecost ni a hung tlungin an rengin hmun khata an um khawm vawng a. Chun kar loin vana inthawkin ri thlipui hrang angin a hung tlung ta phut a. Chu chun an ṭhungna in chu a suksip ta vawng a. Chun leihai ama le ama insemin mei angin an kuoma a hung inlar ta. Chun an chunga a chuong seng a, an rengin Thlarau Thienghlimin an sip ta vawng a. Thlarauin an ṭawngtir ang peiin ṭawng danghaiin an hung ṭawng ta. Chun vankhup hnuoia hnam tin lai mi Pathien ngaisak Judahai Jerusalem an cham a. Chun chu ri chu an hriet phing le mipui an hung inkhawm a. Mi tinin an ṭawng chu mani ṭawng sengin an lo hril leiin mak an ti a. Pathienin a thu ei tiem le ngaithlak tharin mal mi sawm pek raw se. A le vawisun hi Pentecost Day a nih a. Pentecost Day ei hmangna hi Thlarau Thienghlim hung tlungna, Birth of the Holy Spirit ni a nih a. Chu kohranhaiin kum tin ursun taka ei hmang hlak a nih a. Vawisun khawmin Pentecost Day hi a tlawna um el lovin sermon ei buotsai a, chuongin hi ṭhalaihaiin an thei tawp suoin online sermon dingin an hung siem a, chu hun chu ei hmang mek a nih. Le Pentecost umzie hi ei en chun 50-na tina a nih, Greek ṭawng a ni le, Greek ṭawng a nih a, 50-na tina a nih. Deuteronomy bung 16 chang 9 chang 10-na dam, Leviticus bung 23 chang 15, Exodus bung 23 chang 16 hai khan Judahaiin an hmang dan tlangpui a hril a. Hi taka an hmangna chun ni 50-na bupui sik ṭan hlimin an bu phal ṭhenkhat hung chawiin a thena then thil inhlan biekina chun an inhlan a. Chutaka inthawka tiema ni 50 ni tak khan ruoiṭhe an hmang a. Chu ruoiṭhe chu pawltlak ruoiṭhe a naw leh chawlkai ruoiṭhe tiin ni sari an hmang hlak a nih. Chun hi ni 50 hi Isu cross-a thia phumin a um a, tlan thima inthawka ropui taka thina hnea tho nawk ni a inthawka tiema ni 50-na kha Thlarau Thienghlim vana inthawka hung tlungin, chu chu Pentecost Day, Thlarau Thienghlim hung tlungna ni chu a nih. Chun Thlarau Thienghlim hung tlung ding hi hril lawk a lo ni a. Zawlnei Joelin kum BC 835 lai khan Thlarau Thienghlim hi peka um ding hi a lo hril lawk a nih. Chun hieng ni hnunga hin mi po po chunga ka Thlarau buok ka ta, in naupasalhaiin, in naunuhmeihaiin ka thu hril an tih tia zawlnei Joelin a lo hril lawk kha. Hi ni 50 ni tak hin Jerusalem-a a hung tlung a nih ti ei hmu a. Chun Sam number 139 chang 7-na khawm khan Thlarau Thienghlim hung tlung ding hi a mi lo hril lawk a. Chun Luka bung 3 chang 16-na chun Baptistu Johanin hieng hin a hril a. Kei chu kuna a kekawk hrui sut tlak khom kan ni naw nih. Keiin tuiin ka baptis tlak cheu a, ama chu hung pha chun Thlarau Thienghlim le meiin baptis a ti cheu tiin Baptistu Johan chun a lo hril lawk a. Chun Thilthawhai bung 1 chang 4-na le Luka bung 24 chang 39-na chun Isu Krista khoma a ṭhawruoihai kuoma chun Thlarau Thienghlim Pa thilpek, thutiema pek cheu a hung tlung ding kha Jerusalem hin lo nghak zing la, Jerusalem maksan naw ro tiin Isu Krista chun a ṭhawruoihai kuoma a lo hril a nih. Annawleh chu Thlarau Thienghlim ei ti tak el chu tu am ning a ta ti hi ei hang hril sa nuom chu a nih. Thlarau Thienghlim ei ti tak el chu person mi a nih a. Pathiena chun mihring pathum, Pa Pathien, Naupa Pathien, Thlarau Thienghlim Pathien chu an um a. An pathum hin Pathien pakhat an nih. Thilthawtheina le ropuina a intluk pumkhat an nih. Thlarau Thienghlim chu chatuona inthoka, Pa le Naupa inthoka hung suok a nih. Chatuon mi nina nei a nih. Pa le Naupa le nina thuhmun le inpumkhat an ni le inruolin Pa le Naupa inthoka a hran ni si a nih. Pathien chu Thlarau a nih. Johan bung 4 chang 24-na chun a hril a, iengkim sisuokin a hriet vawng a nih. Pathiena thil umhai po po Thlarau Thienghlima chun a um vawng a. Thlarau Thienghlim chu mizie nei, mihring suknur thei le suklungngai thei a nih ti Efesi bung 4 chang 30-na le Hebrai bung 10 chang 29-na chun ei hmu a nih. Chuong takin Thlarau Thienghlim hril lawk dinga lo um angin Pentecost ni chun ṭhawruoihai Jerusalema Isu thupeka an um lai zing chun Thlarau Thienghlim chu a hung tlung ta a. Kar loin vana inthokin ri thlipui hrang angin a hung tlung a. An umna in, ṭhawruoihai umna in chu a hung suksip ta vawng a. Leihai ama le ama insemin mei angin an sem a, an renga chunga chun a chuong a. Chun hi taka mi umhai hi 120 tiin Bible chun a mi hril a nih. Chu 120-hai chunga chun Thlarau Thienghlim chu a chuong seng ta a. Thlarau Thienghlimin an reng chun suksipin an um a, an sip ta vawng a nih. Ṭawng danghaiin an ṭawng a, mani piengpui ṭawng sengin ṭawnghai chu an lo hriet ta a nih. Thlarau Thienghlim vana inthoka hung tlung chun thil mak mak tak el, ni danga khawvel mihriemhaiin an la hmu ngai lo le an la chang ngai lo, Pathien Thlarau Thienghlimin a hung chenchil a, mihai chun an chang a nih ti Bible-a Thilthawhai bung 2-na chun ei hmu a nih. Chutaka chun mak danglam tak el chu Genesis bung 11-na ei en chun Babel an bawl a, Sinar phaizawla mihai Babel an bawl lai khan Pathienin an ṭawnghai a zu sukdanglam pek a. Ṭawnghai inhre po ta lo an um leiin chu Sinar phaizawla inthok chun an indar ta vawng a nih ti ei hmu a. Amiruokchu Pentecost ni chun mihai chu ram tin hmun tina inthokin Pathienin hnam dang danga inthok, hnam tum tuma inthoka ṭhuoi khawmin Pentecost ni chun an um khawm a. Ṭawng danghaiin an ṭawng a ti a, ṭawng danghaiin an ṭawng an ti chu mi tinin an ṭawnghai po po kha mani piengpui ṭawng angin an hriet seng a, chu chu a mak le danglamna a ropui em em elna chu a nih. Ṭhenkhat chun vana khawmin ieng am, ieng ṭawng am ei hmang ding ti an hril hlak a. Ka lungril ka ngaituona chun Pentecost ni hin mi tinin an ṭawnghai kha mani piengpui ṭawng sengin, ṭawng dang dang khawm ni sienla, mani piengpui ṭawng sengin an hriet a. Chuongin vanrama khawmin lalhaiin an ropuina la lut an ti angin, mi tinin ei ṭawng lo la lut inla khawm, vanrama chun ei piengpui ṭawng ang sengin ei hriet thei ding a nih ti hi ka lungrila hung um hlak a nih. Chun Pentecost ni hi hnam tina mihai fe khawmin, ram hrang hranga inthoka fe khawmin, pumkhatin, Thlarau Thienghlim chun pumkhatin a siem a nih ti taka hin chieng takin suklangin a um a. Chuleiin Pathien thu chun hnam amanih, ṭawng tum amanih, hnam tum amanih, a ram bung tum amanih ti kha a thlir hran naw a. Pathien hmangaina le Pathien lunginsietna chun rengin hnam po po kha hmun khata a ṭhuoi khawm a, lungril hmun khat neiin, ngaituona hmun khat neiin, hmangaina lungril hmun khat neiin a siem a nih, an um tlang a nih ti Pathien thua inthokin ei hmu thei a nih. Chun hi taka hin ropui em em el chu, nuhmei pasal thu a thlir naw a, suok am suok naw khawm a thlir naw a, mi tin ta dingin Thlarau Thienghlim chu a hung tlung a, Thlarau Thienghlim sinthawna chun sandamna mi tin ta ding lampui chu a hung siem a, an hnuoi deu amanih, an sang deu amanih, a var deu amanih, a thiem deu amanih hai kha Pathien Thlarau Thienghlim chun a thlir hrang naw a, an rengin Thlarau Thienghlim chun a sungsip a, a pawl a, a chengchil a, a umpui seng a nih ti taka hin fel em emin ei hmu a. Chuleiin ei Pathien thu hi a ṭha. Vawisunin kei ka nina an hnuoi deu, mi ka phak naw deu, mi nei ang ka nei naw deu, mi pieng dan angin ka nal naw deu thei. Annawleh mi nei ang ka nei phak naw thei, mi ka tluk naw ei ti el thei. Nisienlakhawm Pathien hmangaina chun ei nei am ei nei naw am a mi thlir hrang naw a, a pasie tak le a hausa tak khawm Pathien hmangaina chun a mi keng a, ei rengin chu Pathien hmangaina leia sandamna Thlarau Thienghlim pawlna chu ei chang dinga Pathienin a buotsai lawk a nih. Chuleiin ei vangnei em em a, Pathien chun mihriema ei nina mi thlir naw a, ei um dan le ei khawsak dan mi thlir naw a, a hmangaina chun ei rengin hmun khatin a mi hmangai tlang lem a nih ti hi fel taka suklanga um leiin ei hriet tlat ding a nih. Chun Thlarau Thienghlim a hung tlung hin mak danglam takin mihaia sin a thaw a nih ti hi ei hang hril sa nuom a nih. Hi ei hriet ding a nih. Vawisunin Pathien Thlarau Thienghlim a mi pawl a, Pathien Thlarau Thienghlim a mi chenchil hin keima hin danglamna a um am ti hi chieng taka mani ei insut ding a nih. Korinth hnina bung 5 chang 17-na chun, mi Krista um chun thil siem thar a nih. Thil hluihai chu a hung bo ta, ngai ta u, a hung thar ta ti a nih. Mi Krista um a, Thlarau Thienghlim a pawla chengchil pha chun thil siem thar, nun thar, ni danga an ni ngai lohai kha hung niin, ni danga an dit zawnghai kha bansanin, suol tlansanin, Pathien thilthawtheina inthuomin Thlarau Thienghlim a chenchil a, umpui a, danglamna mak tak el an nei hlak a nih. Chu chu vawisunin keima hin a tlung am, annawleh nanga khan a tlung am, Pathien Thlarau Thienghlim sinthawna chu nangma hin suklangin a um am ti chu mani senga ei inenna dinga ei dit bek bek chu a nih. Ei hang en chun ṭhuoiruoihai khawm hi Isu Krista an man a, cross an hemde zo hnung chun ṭi em emin, mihai ṭi leiin, pindan chungnunga room-a inkal khumin, mihai khawm hmu ngam loa um an ni lai zingin, Thlarau Thienghlim Pentecost ni a hung tlung chun, an rengin Thlarau Thienghlim a chenchil a, umpui ta leiin, huoisenna, ni danga an nei ngai lo huoisenna kha Lalpan a hung pek a nih. Chu huoisenna chun an thuom a, Isu Krista a thi a, tho nawk thu a nih ti chu huoisen takin mi lai an hril dar a, an puong dar a nih. Judahai kuoma chun, nangni ngeiin cross-a in hemde kha, Pathienin mithi laia inthawkin a keitho nawk a, Lal le Sandamtu ni dingin a siem a nih tiin, Judahai mipuihai Krista hemdetuhai khawm an thiem nawna le an fel nawna popo kha hmaisana an kawk ngam a, chu kawk ngam hril ngam dingin huoisenna Pathienin a pek a. Chuleiin Isu chanchin ṭha chu huoisen takin tlanse loin an hril a nih. Chau chu ni loin, thlarau boral hmangaina, lainatna an nei inthuk em em a, an lungril popo, an ngaituona popoin thlarau boralhai hmangaina khan an sip a nih ti chieng takin suklangin a um a. Chuleiin mihai kha sandamna an hung lut a, Krista sandamna an chang theina dingin ṭhahnemngai takin, mihaiin an vuok khawma an chawl nuom nawh, mihaiin an vo khawma an chawl nuom nawh, Mihai lungin an khum khawmin an chawl nawh. Pathien chanchin ṭha sandamna, chatuona mi, chatuona hringna thuruk chu mihai kuoma huoisen takin an hril a. Van khum hnuoia mihriem hming sak lai chun Isu Krista naw chun sandamna dang um naw ti chu mihaiin an hril a nih. Mihaiin an vuokin an ṭhul chuong naw a. Mihaiin an vuokin an ṭhul chuong naw a. Huoisen takin thlarau boral hmangaina, lainatna sipin, an hringna ngainepin, an hringna an chan ding khawm ni sien la, sandamna thu chu huoisen takin an hril lem a nih. Chu chu vawisunin eini ringtuhai khawm, Thlarau Thienghlim neituhai chun chu sandamna chu mihai lai thei tawpa hril chu ei mawphurna a nih ti ei hriet dingin ei hang hril sa a nih. Isu leia damna, Isu Krista cross hemde uma a thi a, phumin a um a, suol le thina hnea tho nawk a nih ti chu, mihai misuolhai damna, misuolhai thiem changna a nih ti chu, Krista chun damna um a nih ti chu chieng taka an hrilin, chu chu huoisen takin an hril a nih, an hrim a nih. Isu Krista khawvela a hungna san tak chu mihai sandam an um theina ding dam, a naw leh suol laka inthoka sandam an um a, chatuon hringna an chang theina ding dam, mihai thlaphang le beidawng ṭia umhaiin thlamuongna an nei a, thi thlamuongna an nei a, hringna thar an chang a, Jerusalem thara chatuona hringa Krista kuoma an um thei nawkna dinga, bohmanghai zawnga sandam dinga mihriem naupa hung a nih ti chu chung thu ngei thuruk chu ṭhuoiruoihaiin huoisen takin Thlarau Thienghlim ṭhuoina zarin an hrilin mi lai an puong lang a nih ti ei hmu a. Chuongin ni khat lai khan hi Hamas top leader, tu laia Israel le indo mek Hamas hai an top leader pa naupa thuhril khan ka lungril a tawk em em el pakhat chu ama khan a hril a. Islam sakhuo chun Allah behai chun Allah hmingin mihai an that a, mihai an do a, Allah hmingin indona thienghlim an puong a, mihai hnam dang dang, sakhuo dang danghai theidana le chuonghai that nuomna lungril chu an nei tir a. Amiruokchu chu Israel, Judahai, Jewhai chun an nei naw nih. Mihai damna ding le mihai ṭhatna dingin Judahai chun an ngaituo lem a nih. Amiruokchu Islam sakhuo betuhai, Muslim sakhuo betuhai chun an Pathien Allah hmingin mihai an that a, mihai an thei a, an theida, indona an puong a, hnam dang danghai ta dinga harsatna intluntu le terrorist hung suokna bulpui, vawisuna khawvela harsatna siemtu terrorist hai hung suokna san chu Allah lei a nih a ti a nih. Ka ngaituo chun Allah betuhai chun mihai an theida, mihai an that a, an inlalhai sien la, an inhamṭhatna changhai sien la, mihai thihai sien la an ti a. Amiruokchu ei Pathien thu ruok chu chu ni ve naw nih. Isu Krista zuituhai ruok chun mihai damhai sien la, mihai inhringna changhai sien la, mihai inremna changhai sien la, mihai thlamuong umhai sien la, mihai malsawm um sien la ti chu Pathien thu, Isu Krista thiltum, Isu Krista thina san le phuma um le a tho nawkna san, khawvela hungna san, chu chu Isu Krista hungna san a nih ti chieng takin a mi hril a nih. Chuleiin vawisunin kohranhaiin eini khawm Isu Krista thiltum, mihai ta dinga damna, mihai ta dinga thlamuongna intluntu ei ni ding a nih. Chu chu lungril, Krista lungril neiin rawng ei bawl ding a nih. Ei hringnun ei hmang ding a nih. Ei thil neihai khawm ei pek phal ding a nih ti vawisunin ei hril nuom a nih. Missionary lungril an nei tir. Isu Krista tho nawk hnung Thlarau Thienghlim hung tlung chun, Thlarau Thienghlimin mihai chu a ṭhuoi chun, missionary lungril an nei tir a, thlarau boralhai invoina, thlarau boralhai lainatna le chanchin ṭha le hre lo thina thim hnuoia ṭhunghaiin Krista an hmu theina dingin an hratna po po, an theina po po sengin rawngbawlna an nei tir a nih. Chuleiin vawisunin Krista neituhai reng reng, Thlarau Thienghlim an ni sin a thaw pa chun, thlarau boralhai lainatna le hmangaina, lunginsietna an nei tir a nih. Chun vawisun hin a naw le kei ringtu inti ve hin, thlarau boral lainatna ka nei am, ram thim invoina ka nei am, mission invoina ka nei am ti hi mani khawm ei insa ding a nih. Chun Pathien thu danglamna chu thlamuongna mak tak el a mi pek a nih. Thlarau Thienghlim, zakhamna Thlarau chun ei nan chik a um a, ei nia hin hringna a mi pek a. Kolosa bung 3 chang 4-na hril angin, in thi ta, in hringna chu Pathiena Krista chun thupin a um a nih ti a. Chun vawisun hin eini Thlarau Thienghlima inchikna neihai, Thlarau Thienghlim inchikhai, Thlarau Thienghlim zara piengtharhai, Thlarau Thienghlim ṭhangpuina leia chatuona hringna neituhai, ei hringna hi Pathiena Krista chun thupin a um a nih ti ei hmu a nih. Hi taka hin Chrysostom chanchin hin lungril a tawk em em el a. AD 300 laia rawngbawltu, Pathien thuhriltu a nih. Kumpinu, Rom kumpinu Arcadius chun Chrysostom chu a ko a, "Nang hi Pathien thu i ring a, ka that ding che a nih. Rom sawrkar kaltu a nih, Rom sawrkar dotu a nih, chuleiin ka that ding che a nih," tia a vau a nih, that dingin an ṭhi a. Amiruokchu Chrysostom chun hieng hin a ti a, "Pu, nang Rom kumpinu ni la khawm, ka hringna hi i tawk thei ta naw nih. Ka hringna hi Pathiena Krista thup tlat a nih a, Pathien le inzawm thei ni leiin i mi that thei ta naw nih. Chatuon chatuona hringna Krista zarin ka nei a nih," tia. Chun vawisun hin eini ringtuhai, Thlarau Thienghlim ṭhangpuina zara chatuona hringna changtuhai, ei hringna hi Pathiena chun Krista thup a ni leiin, hi khawvel natna le hrihana tawk thei ta naw nih ti ei hriet sa ding a nih. Vawisun hin khawvel mipui po po, coronavirus Covid hri tiin en lap tak meu a, ei buoisa tak meu a nih. Amiruokchu ka lungrila hung um hlak chu, corona sin mi man sien la, Covid-19 natna in lo nei, in lo thi lang khawm, ka hringna ruok chu a tawk siet thei ta lo hringna, Pathien Krista chun thup a um a nih ti hi Thlarau Thienghlim a min hriettir a nih. Chu hringna chu keima hin Krista zarin ka nei ti hi ka chieng, unauhai. Vawisun hin Sam ziektu'n a ti angin, tlanghai hi tuisuoriet insawn sien la, a faw nasa leiin tuisuoriet hai insawk rum um sien khawm ṭi naw am a nih. Pathien ei kuoma um a nih. Pathien nauhai nih. Pathiena hringna neituhai nih. Coronavirus hri khawma a tawk thei ta lo, Krista le hringna inzawmhai, Krista le hringna inzawm neituhai ei nih ti hi thar taka ei hriet dingin ei lang dit sa a nih. Ei thu tawpna ding chun, Thlarau Thienghlim chu mei le hril khui a nih. Chuongin mei angin leihai chun semin an renga chunga chuong a ti. Thlarau Thienghlim chu mei le hril khi a na, mei chu iem a na ei ti chun raw thienghlimna, sukfaina a nih. A rangkachakhai khawm mei an raw a, vel tam tak an raw a, tui ek an pei a, a ṭha an lak dawk a, vawi sariin raw thieng ta, rangkachak an raw, mei an raw ta lem chu rangkachak hlir hlaka firin um hlak a nih. Chuleiin Thlarau Thienghlim chu hung tlung chun, ṭhuoiruoihaiin Thlarau Thienghlim an chang chun, suol theidanna le suol tirdanna an nei um a. A nia suol kha Thlarau Thienghlim mei chun a raw fai a nih ti ei hmu a nih. Vawisun hin unau dit tak el hai, ei nia Thlarau Thienghlimin ei nia suol hi raw fai sien la, kang hmang sien la, eini mi suk thienghlim sien la, nuom a um tak zet el a nih. Ka lungrilin ka ngaituo hlak a. Ni danga ei pi le puhai hringnun dam, thesis ka ziek laia pi le puhai hringnun ka ziekna, study ka thawna chun, ei khawsak an hnuoi em em a, ni dang chun. A naw ti ngai naw la, ei inhnawmna dam ei ngaituo chun, a ṭhen sum puka an phet awng an inhnawm a, vokin an ek an fak a, vokhai chun that an fak nawk a, inhnawm chang khawma ei mawng tuia sawpna chang ei hriet nawh, hmawl hlekin ei hruk a, ṭhen in na damin. Kha hun lai khawsak dam ka ngaituo chun, ei khawlai lenghai kha a rim ei hriet naw leiin ei thu deu vet vut ka ring hlak a nih. Amiruokchu tulai chun mihriem ei changkang em em a, mi tinin ek in neiin, bathroom-a sabon hai le ei kut hai sawp a, ei mawng hai sawpin thienghlim takin ei siem ta nih. Mihriem ei var deu deu a, ei changkang deu deu chun tirdak um ei hriet a, tirdak um ei tlansan a, thienghlimna faina khan ei lul hlak a nih. Ei khaw sung khawm, eini Rengkai khawm, ei thienghlim ta em em, khawlai dung khawm a fai a, an hoi a. Chu lai zinga ka lungrila um hlak chu, ui ek hi ka hmu hlak a, khawlai dunga hin. Ui ek hi ka tirdak thei em em a. Mihriem ek ang tho ni leiin voi khat lem chu ka lo va tawk fuk a. Ka lung a sen em em, ka han za bek bek lem a nih. Tu ui tak am a ni, tu ui tak am a ni lai an hnawm hi. DC khawma ui insuo lo dinga ti lai ding dinga an la insuo am a ni ka ta, ka lungrilin ka chir a nih. Amiruokchu ngai khawm hi ka ngaituo a ni kha chun ei uihai la tlung an ta. Khawlai dunga vawisuna ui ek ei hmu hai khawm iengtik nam an chun ei hmu naw ni. Ei changkang tak tak pha chun khawlai dung ui ek hai khawm ei hmu naw ni la um ding a nih ti dam ka ngaituo hlak a nih. Chuleiin mi an changkang an var chun tirdak um an thei dan, tirdak um zie an hriet a. Faina an lut a, thienghlimna an lut a, an insukfai a nih. Chuong angin unauhai, miin Thlarau Thienghlima cheng a, Thlarau Thienghlimin a ṭhuoi pha chun suol tirdakna an nei a, suol an fesan hlak a nih. Bible chun Thlaraua sipin um ro a ti a, Thlaraua sipa um ding a mi hril a. Ni tina Thlarau ṭhuoi um ding a mi ta, ieng lei am a na mi ti chun thienghlimna ei um thei ding le, ei thienghlim chun Pathien le inpawl ding a na. Chuleiin Pathien le ei cheng hmun khat zinga inpawl thei ding chun suola inthoka insukthienghlim a ngai a. Chu suol ei hriet a, suol ei maksan thei ding chun Thlarau Thienghlima ei cheng a ngai a nih. Ei hotu, ei tirko lien ditum taka lo fam ta, Reverend Lalngaisang khan a hril hlak a. Kuva fa bawk, khaini fa bawk, sada hmuom bawk, tuibur tui hmuom bawk, Thlarau Thienghlim umna ding a um thei ta naw nih, a ti a, ama chun a hril a. Hi kei khawm Reverend Lalngaisang thuhrilna zara dum zel ka nghei a nih. 1979 October-in Khangbora Jiribam biela crusade a thaw a, inhlan thienghlim ding a ta, chu ṭum chun kei khawm inhlan thienghlimna neiin, ni dang chu dum zel hawp hlak ka na, chutaka inthok chun dum zel le khaini hai po po ka ban a, ka maksan an ti. Ka hang hril sa a nih, a san chu iem a na ti chun, Reverend Lalngaisang khan iem a ta, tuibur tui, khaini, kuva chen a lo maksan am a ni ti ka ngaituo chun, ama kha Pathien Thlarau Thienghlim lo chen chil le umpui a ni leiin, ama ta ding chun suol chite khawm kha nawksak a nih. Ieng lei am a na ti chun mi Thlarau an cheng tak tak pha chun suol hi an ngai thei naw lo a nih, unauhai. Vawisunin Thlarau Thienghlima mi an cheng tak tak chun khaini sada hai khawm an lo maksan a lo nih. Vawisunin unauhai, ei khawtlang ei en chun zu damdawi dam, a naw le ka hril le ka hril nawk nawk hlak a. Zu fe ngai ve invoi em em a. Sada, sikar ei fak hai po po khawm hi Thlarau Thienghlimin sip tak takin la chu ei maksan ding a nih. Um dan indik naw, a naw le fel naw hai ei maksan ding a nih. Mi Thlarau Thienghlim an sip pha pha chun Pathien thu ngainatna an nei a. Biekin ngainatna an nei a. Kohran ṭhuoituhai inzana le ngaisangna an nei hlak a nih. Chun vawisunin unauhai, kei ka hringnun hin in chieng ei ta, mani hringnun set in chieng ei ta, Pathien Thlarauvin a mi ṭhuoi am ei hriet thei ding chun, ei suol pal mek le ei suol kawl mek a inthokin mani inenfie ei tiu. Vawisunin zu ka la dit viuin hi ka la ti viu a ni chun, Thlarau Thienghlimin a mi ṭhuoi naw ni, unauhai. Khaini boin ka dam thei naw ni chun keima hin Thlarau Thienghlim a la cheng tawk naw ni tina a nih. Chuleiin Thlarau Thienghlim a um pha pha, mi ṭhuoi pha chun suol an maksan hlak a nih. Charlie Carson-a chanchin hi voi tam tak ka hril ta hlak a. 1870 bawr laia America Civil War laia thi a ni a. Ama hi kum 18 mi a ni a, a la naupang leiin indona ding chun an ti naw a. Ama hi drum vawtu an hmang hlak a, chuleiin Charlie Carson, the drummer boy tia ko a nih. Ama chu ni khat chun indona khawlai dung an dona chun kap hliemin a um a. A ban le kut hai teng mun a deng fuk leiin tan ngaiin a um ta a nih ti. Chu lai chun a doctor pa, Juda doctor pa chun, Charlie, i ban tan a ngai a, chuleiin chu i ban tan sunga natna i hriet nawna dingin brandy mani, mani thaw ngai, i dawn a ngai a nih ti a nih. Brandy chun hi, Charlie Carson chun hi a ti a. A naw doctor, kei Krista kuoma fe tawm ṭepin ieng leiin am zu le mi tir i ta, brandy dawn naw ning a, ka ban hieng hin a tawp la, mi at bawng pek la, i a sungin na voi khat khawm ti naw ning a, promise ka thaw a nih. Chuleiin brandy dawn ding chun mi tir lui naw rawh. A natna ding ka ban chu nal raw se, mi tan pek rawh ti a. Changin Charlie ban chu Juda doctor chun a ko, a tan pek a. Chuong a tan pek lai chun Charlie chun a lukham sein, doctor pa hril dan chun Charlie Coulson chun, na chu thi ni ti ka hriet. Amiruokchu ka sung operation ka thaw sunga na ti lo dinga promise ni ti a ni leiin na ti ngam naw a. Amiruokchu a lukhamin, a lukham hmawr chu a baua sein, chu laia ṭawng ka hriet chu, "Blessed Jesus, come to me right now. Isu malsawmna neitu tu takin ka kuoma hung ngei rawh," tiin a ṭawngṭaina ri chu ka hriet a nih tia. Charlie Coulson chu Pathien Thlarau Thienghlim ṭhuoi a ni a. Pathien Thlarau Thienghlim chengchil a ni leiin, a bana tung bawng ding khawm ni sien la, a natna sawkna dinga zu hmang chu an um naw. Zu leia natna sawk leiin zu dawn nawa natna tuora thi chu a thlang lem a nih. Mi Thlarau Thienghlim an cheng pha chun suol an maksan a, suol an thei a. Suola inthoka an sie kieng a, mi suola inthoka an sie kieng pha pha chun Pathien Thlarau Thienghlim a pawl a, Pathien le an cheng hmun khat hlak, thlamuongna le hlimna an chang hlak a nih ti hi vawisun ei hmu a nih. Chuleiin unau dittakhai, vawisuna Pentecost Day Thlarau Thienghlim tlungna ni a piengna champha ei hmangna hin mani en nawn ei ta, Pathien Thlarau Thienghlimin keima iengtin am sin a thaw a? Chanchin hrilna kawnga huoisenna mi pek am? Pathien thutaka huoisenna mi pek am? Pathien thu ka hring am, thlarau boralhaiin voina ka nei am? Pathien thua hringna tak tak hi changin mihaiin voina ka nei am tiin en fie ngei ta. Eini India ram dam ei en chun tulai hin WhatsApp ei en a an ta um. Ei Hindu India ram mihaiin bawng ek le bawng zun ringin Setanin a dawi ve ta. Bawng zun le bawng ek dam damna ni tiin an hmu tir a. Mitdelna changin an um a, ka en changin ka lungril a na thei em em a. Chanchin ṭha hrilna kawnga mawphurna ei va nei inthuk de ni ringtuhaiin. Thlarau Thienghlim mi ṭhuoi sien la, Thlarau Thienghlim mi sungsip sien la. Chanchin ṭha hrilna kawnga thlarau boralhaiin voina tam lem neiin, rawngbawlna Krista sandamna hi mi lai hril nawk zuol inla nuom um a. Chu ding chun unau dittakin nang khawm Thlarau Thienghlim la chengchil naw che khawma, chengchil dingin nangin ko lut la, nangma cheng dingin ko la. Ama dit dan angin, Pathien dit dan angin hring thei ding a nih. Thlamuongna le lawmnain a chengchil ding che a nih. Thlarau Thienghlim a umpui che chun thlamuongna le lawmnain sipita lungawina le i khawvel hringnun hmang mekin i dam lai ni hmang zo thei ding a nih ti hi ei Pathien thu a nih. Le Pathien thu ei hril ei ngaithlakhai po po Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.